Ajawui khamataiya paobing. MLA Khashim Vashum 45 Chingaiwui ningkashi kala sokhamiya ceremony khuikāmi haira. Scheduled Tribe wui paramedical trainees bingli certificate khayao kazip akha khuikā haira. Prime Minister Modi na khangashar kala rilāk eina khangarān hi darkar sāya jihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express News, Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Aja pao maisa eina nganāngarumsa. MLA Khashim Vashumwui vang ningkashi khami, fasting kala sokhami ceremony hi Tusom CV Baptist Church kala Tusom CV Village Authority na ngarumda Indo-Myanmar border li khalei Tusom Christian Village li Sunday zimiksho khuikāmi haira. NPF eina nganingluikida khaleiya Khashimwui vang Reverend Bijoy R Shimray, local pastor kala Ruthing Zimik, headman Tusom Christian Village anina sokhami seihā sāmiya. Zimikna Naga People's Front wui flag la unveil sāmida MLA Khashimna masākuprangda khaleiya ot mangā hi sākup khavai 2017 li katomkā kahai thāda ajawui hilila khokkha sāda kapangkāluishitsa da kasatsangmiya. Program chili village 26 wui awunga, Hangva Wungnao, Chairman kala Pastors, TNL President, TNWL President, Raphei Wungnao Long, President, Teinem, Phalli, kala Talui ex ADC members, NPF party workers kala ringanai khawui well wishers bingla rāngaruma. MLA Khashimna rāzang kahaibingli ningkashi phongkashok eina ngasoda kaphungnaowui eina National Delimitation Member kazang hi amangna da phongshok haira. Delimitation hili awui special focus khami eina ngasoda ana sāran chi makahatlākla sāra da hānghaira. Ana hāngluiya, Rachai to Jessami National Highway hi horkahai thāda leikasā chi area wui mibingna sāmilu da kapowui vang eina two lane ngacheihaira kala ot hi NHIDCL li horsangmi kahaina da phongshok haira. Union Minister Nitin Gadkari nala Ukhrulwui Extreme North vak Kangpokpi to Jessami wui two lane National Highway haophok khavai crore 124 sanction sāmihaira da kahāng eina ngasoda land acquisition process hili aram tarākha mashimān ngasak khavai mikyan kazangmilu da village headman kala chairman wui khangachon kala kakatom ngakao haira. 25, 26 li a delimitation hi sāphalung haora. Varewui lumashanmida, aja ngachānlāk eina Tusom eina kakā MLA ili Election Commission of India wui i delimitation kumdila, ishi kaphungnaoli imang e. I hiwui committee member na, aruiruiva ECI wui ili appoint sālaga aruirui hi pamda leina. Awungabing, chairman bing nathumwui cooperation tarākha darkar sāda leilaga land acquisition kasāli khu akha eina khu akha machā khangarok chiwui vang eina yaruiwuili sākazā chi. Aja Tadubi to Ukhrul via Tulu da ina panglāk eina aja teomeikha West li ili soft corner leida khalei hi, hi Tadubi to Ukhrul via Tulu wui road hiva hi shongfa hiwui eina ne, hiva hiva ara kupsangaira, hi work order achonthang zangmihaira, hiwui naodava ishi hi kalam haiakha Tadubi shongfa eina Imphal matāla Kohima Dimapur hi, hi zathaoki kajina. Ishi katonga, ishi 45 Chingai lungli sākahaiya, thālāk eina communication wui matang hili kasāpa tangda yangsang khavai sāda khalei lung hili nathum katongawui cooperation hi nathumwui darkarna kajiva chi i chila da nathumli hāngngaiya. Shangmayo Vashum, Headman New Tusom Village na Kendrawui mibing chili athumwui aman kasaka vote chi Khashimli mikhavai ngakao haira. SMTC Chairman Chinaora Horam nala Tusom High School chi Higher Secondary School upgrade sāmikahaiwui vang ningkashi phongshok haira. NPF wui kathāna Shimrengamna MLA Khashim chi Chingai Assembly Constituency wui asset na, kala matailāk eina Tusomwuina da kahāng eina ngasoda achakum khokkha sāda katomkā kahai thāda rākhara election hilila katommiluishitsa da ngakao haira. Kala NPF party wui shong einala sākashap saikora chi eina ngachonra jihaira. DA and Hills Minister Vangzugin Valte na rāngarummida Scheduled Tribe wui Paramedical Trainees Course ngateiteida Essence Institute of Paramedical Sciences and Skill Development Imphal li kupsang kahaibingli certificate khayao kazip akha Conference Hall DA and Hills Department li aya khuikā haira. Trainees bing chili Directorate of Tribal Affairs and Hills Manipur na sponsor sāmida BSc li Medical Laboratory Technology, BSc in Radio Imaging Technology kala diploma courses hibing hi tamkhangasakna. Kazip chili masowo akha sāda Vungzagin Valte na hānga, government na health sector li mathāsang khavai apong ngateiteidawui eina otsing singkakāwui vang Manipur hi medical science li pheikar mangāvālāk eina khuida leida phongshok haira. Tribal naobingli hithāda training khami hina apam katatāli leida khalei tribal naobingli sheba sāshapra. Kala minister na trainees bing chili katomida athumna tamkhui shikhui kahai chi kharing kharakli khamathā kaphā eina kazatzat kachivali ot sālu da hānga. Chieina ngasoda Essence Institute of Paramedical Sciences lila khamathā awor chishut khamiwui vang ningkashi khami eina ngasoda state hiwui kannalāk kahai lan akhana da phongshok haira. TA and Hills na sponsor sāmida institute hiwui souvenir la akha minister na phongmi haira. Program chili Letkhojin Haokip, Additional Chief Secretary, TAH C Arthur Worchiyo, Director TAH Kenggu Zuringla, Additional Secretary TAH TK Thangboi, Additional Secretary TAH Kamla Devi, Deputy Secretary THA kala Dr. A Ransingh, Under Secretary TAH la Presidium Member akha sāda rāngaruma. Prime Minister Modi na thānda Saturday thang kathara COVID variant South African li phākakhui hiwui concern khalei hina maram sāda high level meeting pamhaira. Meeting chili Prime Minister li kathara COVID strain Omicron World Health Organization na concern khalei phongshok kahai hiwui maramli hāngmiya. Prime Minister Modi na officials bing chili rilāk eina ngarān khavai hāngmihaira kala yaruibinglila ngasharmei khavai kala mask kasang, social distance maintain kasā, hikathā hi saklāk eina khui khavai chitheimihaira. International wui eina ungkazangbingli mathālāk eina monitor sāda countries at risk bingwui eina ungkazangbingli testing sāran chila yangsangmi khavai chitheimihaira. Prime Minister china international travel restrict sāda khalei hi plan review sākhavaila officials bingli hānghaira. Kachikathā cluster kala apamli intensive containment kahai kala active surveillance leida khalei hi leingasak papamra kala COVID cases chungda khaleiya states bingli technical support miran chila mikhavai hānghaira. Pung 2 kananai kakazip chili Prime Minister na okathuili COVID infection kala cases hiwui zatda khalei trend chila chitheimihaira. Officials bing china vaccination mangākhuida khalei kala Har Ghar Dastak campaign hili athumna ot sāda khalei chila Prime Minister li hāngchitheihaira. Prime Minister china second dose kakap hi chungkasang darkar sāhaira kala first dose khuikahaibingli second dose atam chālāk eina khuingasak khavai states bingli chitheiser khavaila hānghaira. Meeting chili Cabinet Secretary Rajiv Gauba, Principal Secretary to Prime Minister PK Mishra, Union Health Secretary Rajesh Bhushan kala NITI Aayog member Dr. VK Paul kala khangateibingla rāzanga. India wui fourth highest civilian award Padma Shri samkaphanga Guru Rewben Mashangvali BJP Manipur State Department of Political Programs and Meeting na aya felicitate sāmihaira. Felicitation rani chi Classic Grand Chingmeirongli sāya. BJP State Department in charge Irembam Hirachandra Singh, co-in charge Michael Shaiza, BJP Ukhrul District Mahila Morcha Vice President Kaphungwan Ramsan, BJP Ukhrul District Treasurer cum BJP Ukhrul District Mahila Morcha in charge Lungreiwan Kaiungnao kala former Miss Manipur Phapha Kachui athumla rani chili vāzanga. Achahon tarik 9 thang Rashtrapati Bhavan li sorkarna Padma Award mikashokli Guru Rewben Mashangvala Padma Shri Award samkaphangli zangda award chi President Ram Nath Kovind na ngaranmi kahaina. Padma Shri 2021 Award samphang kahaiwui vang Ecological Rehabilitator Association wui President Michael Shaiza na Guru Rewben Mashangvali congratulate sāda ringkaphā sokhangai tarākha phongshok haira. Guru Rewben Mashangva hi Naga folk blues wui avāna kachi hi hāngda Tangkhul Nagas musical heritage ringlui khangasakli ana apong kahaka eina ngachonmihaida lei kachi hi Michael Shaiza na hāngsangda BJP Manipur Political Programs and Meeting wui co-in charge china Guru Rewben Mashangvali khayākashi phongshok haira. COVID-19 eina thikahaibingwui nganaimeikap kaji theisābing chili ex gratia chāda milu kaji hi former Chief Minister Okram Ibobina sorkarli pohaira. Ibobiwui shim Babuparali aya paomibingli khangazekli O Ibobina hāngda COVID-19 ex gratia wui maram chi memorandum la Chief Minister li misanghaira. Ana hānga Ministry of Home Affairs 2020 kumwui mayo kachāng chizi khami athishurda COVID-19 wui ex gratia lupā lakh 4 National Disaster Management Authority wui azingli miki kachina. Kala chiwui akhum 75 Central sorkarna phungmi kala akhum 25 state na shokki kachina kaji hi Centre na Supreme Court li ajakum pi kachāng mikasangli ex gratia lupā thing 50 mang mira jikahaina. Chithāda sāda rida Ministry of Home Affairs na rate mihai kasā lakh 4 chi eina zatmilu kaji hi Centre li poda lei jiya. Chieina ngasoda COVID wui eina private hospital li kayākha thisang, la government health care facilities li kayākha thisang kajiwui horzak kahai mashingna chitheimilu kaji hi sorkarli kapona da Ibobina hāngsanga. Imphal West eina East District wui District Level Officers, DLOs bingli aya Governor La Ganesan na khararchan sāngarumhaira. Governor eina DLOs bingwui interaction kazip aya Manipur University wui Centenary Hall li sāya. Chili sorkarna yaruiwui vang kaphā khuirāmida reikasang ot sāmikahai maramli District Commissioners bingna PowerPoint presentation eina hāngchithei ngaroka. Governor china athumwui ot ngarut kasāli sokhangai phongshoka. Imphal West eina East District khaninili COVID-19 ari kakap 100% makashungranga kajila kazip chili DLOs bingna Governor li hānga. Mimao hina reikasang ot mangā kachungkha panmihaira da ningai khama phongshokda ning asherda ot sāngarok khavai kala mimao hi khamkhui chao khavai ot sālu kaji hi Governor china kasatsanga. COVID mimao kakham mang maningla open defecation kayāng khareili khangashui hila maleingasak phalungmara da Governor na hānga. Katamnaobingna National Eligibility cum Entrance Test, NEET UG 2021 hi clear sāhai sālala candidate tarākha MBBS seat mangarinki kaji position li leihaira. People's Chronicle li kachikathā pass sākahaiya katamnaobingwui ava avāna kahāng athishurda ajakum katamnaobingli class 12 khi school eina tamkhuikhala kajiwui address sanglu da hānga. Kala kachangkhat zatkhana pava permanent address sangki kajina jihaira. Khangachā eina seat reservation hi permanent address li base sālaga sāhaokada kachikathā katamnaova MBBS seat state li lapai kala apam khangateili lapai masamphangki kaji position li leihaira da phongshokhaira. Reservation list hi Friday li publish sāmida NEET clear kasā katamnao tarākhawui amingva state kateilila samphanga. Kala reserve seat hi kachichāna class 12 tamkakhui apamli samphanga da hānghaira. Katamnao tarākhava reservation list li masamphangmana, kha katamnaobing chi reserve seat mahaikhami Assam, Meghalaya hikathāthā states li class 12 tamkakhuinaona. Hiwui maram eina kachikathā katamnaova National Testing Agency li home state wui merit list eina publish sāmikhavai kala MBBS seat samphangkhavai counselling attend sāngasakkhavai request misanghaira da hānga. Kala ngarai kachā application chi National Authority lila theingasakkhavai state wui Health Directorate li misanghaira da ava avābing china phongshokhaira. Thuikahai zingkum kathumwui alungli RIMS li otpam khami kala contract ot khuikakā maramli People's Action for National Democratic Movement na complaint sāda RIMS Director Dr. A Santa wui otsakli Health Ministry na khangahān sāhaira. PANDM na kahāng athishurda RIMS administration li makachā complaint tarākha samphang kahaina. Hospital administration na patient care service liva contract otvak ningsangmeihaowa jiya. Institute chili otpam kahāng leikaplala post kasem atamli in-service employees bing opportunity masamphangmana. Kaja hospital administration advertisement shoklaga DPC conduct masāla director wui khanganaiya mibingli contract kala daily wage basis eina mihaowa jiya. Khareilila RIMS authority na zingkum henkahai akhali administrative consultant sākhangasakwui vang centre na hāngmachin kahaina. Kala hikathā director wui otsak hina mathāmeikap kaji medical institute wui aming zakshi khangasak mang maningla arishang chila zakshi sangngasakra da hāngsanga. COVID-19 mimao marāranglakha arishang bed 174 leikasāna. Kala mimao kharāwui eina bed mashing chungmeilui kahaina. Kha COVID-19 ot kasā staff va bed chungkasang athishurda masāmana. Kala COVID kakazānao arishang chili bed masamphangla leikappa kaji hi complaint kasā chili hāngsanga. Mimao kakazā marmeikap kaji atamlila hospital administration china contract ot mipamda Jubilee Hall wui chowki mathāda singkapai eina leisālala shin khangasak, physiology department wui floor tiling kasā, Jubilee Hall wui floor tiles shin kasang hikathā ot hi work orders mamishokla sāngasaka chiya. Maram hibingwui vang PANDM na Prime Minister, Union Health Minister zangda Health Services wui Secretary kala Central Vigilance Commission li complaint thākasangna. Chithāda sāda centre na director wui otsakli yangsang khangahān kasāna. Arishangwui ot kasāli makachā mang maningla RIMS wui director chiwui tungli Lamphel Police Station li case thāsanghaida lei chiya. Police case chi Hijam Sonamani kaho subcontractor akhali contract khamili director china lupā kachungkha leino sāda khuiya kachiwui case na da hānga. Langmeida director china fund wui eina lupā crore crore kasi zākhavai TPCL eina MTDC li khayei khavāla phenda lei. Maram hiwui vang RIMS wui Doctor A Santa wui tungli rarkhari khavai high level inquiry team akha semmilu kachi PANDM na Central Sorkarli pohaira. Complaint thāsang kahai khuishokmilu da polala makhuishoklākmara kachi hi hāngda director china khayon sāhaira da hamsangda awui otpam eina resign sākahai phāmeira kachi hi People's Action for National Democratic Movement na hānghaira. FOP Senapati na Integrated Communication and Outreach Program on COVID-19 Vaccination rungmihaira. Ministry of Information and Broadcasting wui azingli khalei Field Outreach Bureau Senapati na One Day Integrated Communication and Outreach Program on COVID-19 Vaccination Rikhomai Tapo Village li aya rungmihaira. Program chili Holison Romai, ex-Deputy Chairman, ADC Senapati District, NG Thekho, Principal Secretary, Rikhomai Tapo Village na Presidium Member sāda, kala NG Peter, District Immunization Officer na Resource Person akha sāda rāngarummiya da FOP wui mikashok pao china hānga. Kazip chili Waringbam Urmila, Field Publicity Officer na hāngda, ICOP hi India na 100 crore COVID-19 vaccination kakashungwui vang khamayona kala Senapati richumnao saikorali ari kakapwui kankhana theikhavaina da hānghaira. Kala Senapati District na 19% vaccination mang kapda state hili teomeithui kaji district ngasāda lei. Chieina mi saikorana kathākwui alungli ari kapkhui khavaila ngakaohaira. Hill Areas Committee na recommend kasā ADC Bill 2021 wui draft chi mayālaga ngasan ngarum khavai Tribal Affairs and Hills Department na member 12 wui committee akha semhaira. Manipur Governor na chizi khami achāwan Tribal Affairs and Hill wui Additional Chief Secretary Letkhongin Haokip na mikashok athishurda ADC Bill 2021 draft ngasan khavai committee kasemwui Chairman Tribal Affairs and Hill Minister Vungzagin Valte na thānda Additional Chief Secretary Letkhongin Haokip na convener, kala Water Resource Minister Letpao Haokip, PHED Minister L Dikho, Additional Chief Secretary P Vaiphei, Additional Chief Secretary Vunglungmang Volnam, Advocate General N Kumarjit Singh, Home Special Secretary Gayan Prakash, Law Commissioner Nungshitombi Athokpam, B Job Langten Kumar, PHED Secretary Additional Advocate General Lenin Hijam, TA and Hills wui Special Secretary Director C Arthur Worchiyo athumbingna member sāda zangda lei. Ithumna phaningungpai achāwan tarik 25 thang Manipur sorkar eina ATSUM, KSO, ANSAM hibing hi chān ngazeklaga ADC Bill draft chi yangsangran, ngasanran achiwui tarik 30 wui alungli kupsangra da mayāngarok kahaina. Chiwui thili sorkarna draft chi Winter Assembly Session li khuikāmira da mayāngarok kahaina. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa. opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. 7 UGC pay scale implement masākhamiwui vang Manipurwui college ojābingna aja eina protest sāphokra leidalei. Athumna badge kazik thanlaga December khayon tarik 4 eina tangda protest sāvāra da leidalei. State sorkarna 7 UGC pay chi achahon thang tarik 97 thangwui alungli implement sāmiran kachina. Kha masākhamiwui vang protest sāki kachina da Federation of Government College Teachers Association na hānga. College ojābing china athumli pay miran mikhavai kasāngkha pora da protest sāra haisāya. Sorkarna Memorandum of Understanding na shoi sāda protest ngasamhai kasāna. Kha sorkarna kapitli shoi sākahai chi otsak eina masāshokthura da maringkaphā phongshokdalei. Athumna black badge protest kasāli matheimila sorkarna miran order mamishok akha December khayon kachāngwui tarik 6 eina haophoklaga chiko eina tangda athumwui college campus li sit-in protest sāvāluira da hānga. Chilila mahensangmi akha December khayon tarik 13 thangwui eina online la offline la class makhuimiluimara chihaira. Class boycott kasā chi 7 UGC pay slip masamphangranglakha eina tangda sāvāra chihaira. Churachandpurli militants na ambush attack sāda Assam Rifles wui mi thikahai otshot chi National Investigation Agency, NIA na case register sāhaira. Ithumna phaningungpai kaja People's Liberation Army militants na ambush attack kasā chili Assam Rifles wui Commanding Officer Colonel Viplav Tripathi eina awui preiva naomayara kala Assam Rifles personnel mati kada thisang kahaina. Paona kahāng athishurda maram chiwui vang case register sākhavai NIA na poda khani kathum thang mamangli Home Ministry na khamayā mikahaina. NIA na case register kasā chi Manipur Police lila hānghaira, kala Manipur Police na rikakhareili theikhui kahai evidence and documents saikora NIA li mivāhaora chiya. Case pankahai chi IPC section ngateiteidawui azingli India sorkarli khangasung rai kasā kala Unlawful Activities Prevention Act hikathā hi thāsanghaida lei chiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1885 kashunghaira. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing chiko leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. MLA Khashim Vashum 45 Chingaiwui ningkashi kala sokhamiya ceremony khuikāmihaira. Scheduled Tribe wui paramedical trainees bingli certificate khayao kazip akha khuikāhaira. Prime Minister Modi na khangashar kala rilāk eina khangarān hi darkar sāya jihaira. Ajawui pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.